Omonchumu ligerere na ukwani bonandonsi ya sobereta semarogoba ya bono chinga kichina ngo kwarigania semesa ya mwana maya asiri bwanya liko sansamuranira na gokumanya litwabere togo kwariganiria kurwase mambia lengentambe weka chinse chigabono chia bono botuke karo chia gere chinze isato chia Afrika ya mocha seriki 15 mutinyo gatano na kabiro mwaka wechiri bubere na merongebere nebere nyirabono na mange togo chigo kumanya asiri tukiriga lya Ijumaa litangane kigima tikatunyara mangana yua senchira yoko ya chota. Sasa yeye anatembea na pesa kwa magunia. Anakuja ona nataka kufanya rambi kwa kundi ya vijana milioni 5. Kundi ya kina mama milioni 5. Bocha bwechibesa na kibogo cha siasa Ruto kayokorusi chibesa Raila obolirie. Lakini wale magenge waka advance kuja attack police officers. Then police officers, they had no any alternative other than to return also fire. Obosagani obotindigati y'abanyanyimbo n'abakagerwa bobosaliko bwatanse bane bakule araligo sento kumanye. Ngenya solenere ya rentru ya somucho oyo mogege se market ya getale. Omote botenyo na kinaende yabeire gose wajakoya ya igwaya getale kisi county omosayo tokire nenya sore. Asayo amona yanda mangu monchu murigeli bono isaranso ikaseri bwanya leko gosansa muranira na ukumanyisa tochi abono botuko litokubwaterana nere kurwaso muno bwimanyereri gakoro ka Joshua uta iriterana nchenkoro kwa Vincent Onyancha umonchu murigeli kikimantra chiko kumanyali abaka kolekana ali tukuli ale robo no tigandra ko inyuli goro yoro boti romo tu abere to kubwato kirasenga keyo mugwetera Ndizi TV au bono asenkeye mukuruchinse mochi ya Kiango yogo toka imeye county ya Kisii babete bakomwe nyumuntu mungaoli bagabale ko enia oyo mwabo roboti riko to akwabete to kwaliganiria singa kichamaega atatu amulegere to roboti riko to kumanyigo buna maega yenke yume ya Kiango konyara mwenye omonto yomo asenkeye mweme ya Kiango mutinyo kaberen niko bono monchu muligeli bono omwelio yebono yabire ge kumanyekana buna omonto liba eneti talengere kolendo liba kagere tolengo murwaire niko bono monchu muligeli bono osirete ni gato gete karase nyagetali ya Kenyatta agendrete ko gwobogwene maiga yogo tinde ko monto mungo mutinyo kaberen niko bono litukulia lero boneke gambero kyabete kurugo chika oliba atindegete achigotindo kurwa niko bono oliba atindegete mutinyo kabere umwaka oyo iga nigago chigotinde kurwa osago chigotindo kurwa obutuko bugukira rero asensemo ya Kiango andake tigatugwanga aya kolekaneta senga kiyo ekero bono baroberete ko mutindeka na boigo ekero baisenya getari elia ya Kenyatta National Hospital bakanyoro yo mwabono ale nyagetari ani umuntu batindegete no mungao tugwanga roboti uro Aiga na senya getari ya Kenyatta National Hospital imeje county ya Nairobi oyo no yomo baba kolimeremo asenya getari eyo senya getari ya Kenyatta National Hospital nikoto no mutano mwana ko manyina oyo minto Steve Aliemba ondieku oyo twatebeti musirire mutinyo kabere mobero yo kwa identify walese emoteli astimoteli tukamurusoro tukamwira tukamwani mutinyo kabere nigato no moichano na ndo gukumia konne gokumanyinga oyo mintari amba moyare abairi na basani umonchu muligereri bono roboti urugo to akwaligantia senga kiya maiga kolende bono igoto kumanyigumuna maiga yoyo mobogo to ko yiba kaite na nere ba eneti kumbe ni go ba eneti omuntu mungao aikero wa mutindege to mutinyo kabirime ya Kianga se county ya Kisii hono uri batindege to mutinyo igago chigotindo kurwa obutuko bugukira rero engana bwo umonchu muligereria turachigo kuligere na gukumaina lya gendrete maiga yoko mutinde ko mutinyo kabere oikira boni gana lya berga ko gendra tuchiko kumanyigo sumo biroyo mbaba bako nyutindo korobo tuko bwa rero lituko lyankyo
Otigana ibuno monchu muligireti ankole ni SMS ya mwana maya gatira toto kukwaliganiryo musa yo mwa sensemo ya getali kutoka se county ya Kisii tukuliara ni gabona toka na mesogoto yenya sole eyibonere maminchane lichiko akone kiega kolekyo no mugambi kurwa sensemo ya nyatio ko Lawrence Umari oyote bire bunani go musa yo abagakobe kubiara maiga yoko monyerege kolekyo na abwatani ba nyumba 10 oroboti urwa senchire bo ikenu no mulikeito Frida Kerubo. Nase kenyoro kia getare award ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu chache county ya Kisii asomo sao ya omobwe miaka 20 abe kubyara kubwatikana no gotoka nenya sore ambie gonarenge kenyoro nakebesi mino muchibunya ndetera abantu bao tujakorere senya sore ketare in fact nyake twikire ketare twanyorire nya sore gere nyinge twabwatire nya sore ntana korora kisencha kegasiye Korengana no mugambi onyatie ko Lawrence Umari na boigo omokonyo yewe sublocation ya muamanwa nigo anyora oroboti buna enyasore nera somuchio yomo abo asegekekyo aimokege tambokero na komonari Davis Areri na enyasore yo yange emambi ya rero na bwatranamo no mu assistant chief onebwe sublocation ya muamanwa tikana nyore report kurwa sabantu bane banyumba 10 ngenyasore nera ya rentru asomuchio oyomo gege se market ya getale narangiria abantu baitu banyumba 10 twa na community policing twabwatirana nabo twabwatenya sore elie kurukwa samangana machikara baganda kotini chi broom 7 brooms ne yende ekire yemo twabwata no musai oyo moyo nyebwate bagenda tekonya sokota elie konwa asebinyoro bune serikali twakanire Korengana no mugambi ni gabere gakonyora enyasore ase chinsemecho abo ase omonyene enyombe yo achibichuko nere konirwa abana bakebe sukuru naende inerega siye itoto ire gangenene yo gosirie binte biga bigotindia mono monenya sore amona maruari atanche iri so ntwa mubeka byara omumuro yo mubona mumuro chorega iga amonenya sore ye kororekana gaiga enyinge sana eye gotumekwa yaewa abana bake omweri bakora kunywa batiga gisukuru naende na gusumbwa na baibuli naende babwatakana no gosaria kuri gotaganiri asengenje nyombe yesenya sore yarenge omutinyokane omwako yoiga ina bwatete nenya sore ndeko rugororo kyagero manyene bwe nyombeye uri tokuruka ngedila bumuchyoyo iga ata mara kinto twirire nya sore yo mungumira tore police ende kotini no yo ndengo murigi tole mpaka tumubugate Jen Nyang'au nigo abeire gakomukurira omwana oye asegeke getambe korende taunchoreria mugambi agacha Lawrence agacha akamonyora kabwate nya sore kamataire ndikikwanyora katini nya sore toikerere togotigarende anya ogigore bie kenyonsi paraga ni para igoro tole ande ni chendore chingakoraki ngatiganinde wango igabona muna matanga bete nkamataire ndi amatanga nkuigu egento giakwanisa matanga igoro otagotiga ande yini jendike Bono nigo omugambi Lawrence akuleire onde bwensi oratoke kanene gekoro bunekyo na imokerigu egetambokero egetindi no gokurira baibuli na abana bali baba bago sikase byasale bitanche iri mutame ko bakwanira asengenje bono umwana buno yoiga na abanye karu mwana bw'eskuru to kumu police munako genda kotini buguma bugaya mbugo kwa burongera kini go ikatoi chukua tu abune serikali agera tonyara gokonya abantu baito nebinyoro byaito Bono nigo egetambokero egetindikera chikoimokerwa ase onde bwensi oranyare ko bakagotoke kana nebinyugo byogotindi anene mono enyasore egingo bolipoteri amaya na Ndizi TV korwa ase ekenyoro gya getare ebunge ya Kitutu chache South county ya Kisii elitariane Frida Kerubo Biyamono muri kito Frida Kerubo asoroboti rwa senchira yobo ikirano gotigananire Frida Kerubo wika sensemenda bwatani beche kanisa wetera sekyombekere kya NCCK kemakazuna National Council of Churches of Kenya nigo litukulia rono baba gotwaro musangarakana se kanisa ya Getembe COG eyogo toke miye county ya Kisii asaba kwandrenchira bago jukora lyo mulembe ane na sobo cholyo bonene bole bosio muri kito Brighton Makoli no roboti rwa senchira Namatuko emerongebere nane atigarite guchaso bochorio bonne bu mwaka oyoigo ekere byombe byasokiri na kurule mulembe ekerto kwenda sobochori obu ekiombe kia National Council of Churches of Kenya NCCK yekuragwa nebyombe binde ni igori tugurero batwara umusangano asebakora amayigerio gochi asaba bwatani eringa kibao kuralio mulembe ekerto kwenda sechikura echo. I think as a country we must be very ready to confront the issues of elections-related violence before and after elections.
Baukwana ase omusangano oyo nigo bono baburira abakenya gwetanga ase chiburaburu chirachigwateka ekerotoko soa ase obochori. We gathered here at Getembe Church of God Getembe here in Kisii. We've been trained on various ways of how to identify and the processes and how to take care of the gender-based violence survivors. Boigo ni wanyari bagosegeta abasae gwetanga otumekwa na banasiasa aneko kwenda ase obochori. Na wetu ndio wanatumiwa na wa politicians kwenda kuleta vurugu, mwishowe vijana wetu wanakufa. Kwa hivyo wazazi sisi tunaenda hasara. Kile ningeweza kuomba serikali waingilie kati, wasimame na hawa vijana wetu waweze kuleta amani. My message to my fellow youth is that we are nearing the election period. Let us maintain peace. Let us be our brothers and sisters keeper. Boigo niga babatani abanyarire bakurwege kurege tindi anene ase county ya Kisii ekabya rekande buna chiburabu na bochaji wateka ekatoka kenda sobochori obwo. Kwa upande wa Kisii tumekuwa na shida wakati wa 2013 upande wa Sotik Borabu border, tulikuwa na shida upande wa Kisii Narok hapa Transmara, na pia tunakuanga na shida upande mwingine upande wa Migoli wakati wa kura na nini.